Zedún niki añár ijjotdar baf báiyain, fordanocin maa bóinain zedún asón, añár bídiyo soór yá saibá, fottí ekzonoré añár torfóttu aziya jumá mubarek. Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Aziya soó báiyain, endilla ekkán bídiyo lóiyoré onorár muúntu házir óiyi. Onorá e bídiyogán soó. E bídiyogán saáiyoré kissú aññí hotá hoiyúm. Onorá hotágin fúniba, han lagai di, diyan di, mon di fúniba. Fúniyoré onorá pilis bídiyogán céar gorí diba. Ar uggúa báiyainde saái fare fán, no dehé de báiyainde saái fare fán, no fúne de báiyainde fúni fare fán, no zane de báiyainde zani fare fán. Yián onorár zimmadari. Aziya bídiyo deikkó to onorá? Deikkó to né? Deikkó. Iín óilde mazór decór kempór bídiyo. Hoçiyar? Mazór decór kempór bídiyo. Ó añár adoror báiyain, ó añár adoror mozulúm báiyain, onorá hone haré maródde iín? Hone haré maródde? Añáráttu mara foittó haré, añára marir haré? Añáráttu akol, buddí, diyan hoçé giyói de? Íba uggúa añár koum no né, íba uggúa añár bái no né? No buzí diri, honókkan óiye, endilla uggúa zulúm, endilla zulúm. Pilis, ó báiyain, iín bon goró. Allar waste iín bon goró. Kiyólla yián hoilé, aziya onor uggúa báiyoré komzur gorí félaiyó de, onor hát ekkán one haçi félaiyó de, endilla óiye de yá. Íbaye no buzír, íbaré ebbar no, bar bar buzó. Endilla hóti, endilla komzuri no goró. Allaré saáiyoré añára zedún Rohingya báiyain, háñt zone háñt zagattú, háñt decóttu aáiyoré, bekkín ek zagar mazé aziya terfalor bacár mazé añáráttu kiyólla aá foijjé de? Aziya añáráttu rifuzi zindigi kiyólla gorá foredde? Añára aijjó uddá bafi no saidde soó. Añára aijjó bahár bútore táha foredde, ziíne néki faik focúye zibon guzare, ziín néki januar ókkole, ziín néki goru sóol ókkole, onorá hókkan hotá hoói aiyó. Añárár decór mazé, añárár zagar mazé, añárár wotónor mazé, ze zagat añára tákira, endilla añárár goru sóol januar foijjonto tákkil né? Ná táke. Ura foijjonto hondilla lippa fuñccá, hoilla cúndoijja. Eé? Aziya soó, hoçé aá foijjé, Allaye añáráre hoçé ainné de. Roide furi, zóre bizer, thándaye tir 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 hafer. Thaim íbar mazé añáráttu gorír foittó ki, añára gorír ki soó. Bídiyo yián onorá deikkó de né báiyain? Hás gorí onorá bura no maniyó, aññí uggúa onorár bái, kiyár bái óiyum, kiyár fua óiyum, kiyár moo óiyum, kiyár dustó óiyum, hámaka aññí uggúa kolmagú musúlman bái hísafe Allaré saáiyoré, e haçahaçi, maramari, dóradóri, ek báiyolla ek bái ducmoni, iín onorá félai do. Allaye onoráre bekkúnoré sóiyi bussán dilor mazé foida gorí douk. Allaye ek báiyolloi ek bái mili zuli tákibollá bekkúnoré añáre só toufik dan gorouk. Ó mozulúm báiyain, añára ar hoóñtte buzíyom de, Allaye añára aiccí de noó, añáráre ainné de kempor mazé. Kiyólla? Añárar hálotor harone, añárar amalor dara, añárar kíyalor dara, añárar hásolotor dara, añárare decór mazé nizor dec sáriyoré bidec rifuzi zindigi gorábar dallai. Allattú mago, Romzan korif aiyér, hañsé aiyér, Allattú hát tuli mafo. Allattú magile Allaye dibo. Mor báiyain, bídiyo lamba ói zargói, next bídiyo loi onorár muúntu házir óiyum. Honókkan zodi gollot óile Allaré sai maf gorí diba. Aññí onorár bái Muhammod Mujib, India, Hyderabad. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.